Sviđaš, Zlato, pa to je van pameti. Ali, majko, ja... Vidiš da ti šteti vanjski svijet. Volite, ali tek u tvojoj glavi. Pa jasno, tako si naivna ljubavi. Baš ti da mu se sviđaš, pa zašto, reci? Ovakva, ma šališ se, zar ne? Pusti ga samo, dođi s mamom. Mama... Ne! Ne? O, a tako znači. Moje zlato zna sve, kuda će i kako, pametna si, nema što. Ti, Zlato, znaš sve, sjajno kad je tako, onda mu odnesi to. Otkud to? Ovo hoće on, ne vjeruj tom tipu, znaćeš kad mu krunu daš. I hoću. Znam sve o tom, nestaće u hipu, slušaj moje riječi sad. Moje zlato zna sve, muškarac tvojih snova, iskušaj ga, pa ćeš znat. Ma ne, čekaj! On ti